Rituko erimo rioka magega y'ekiama kia Jubilee komochora omogwasiri omokoro omosike Doctor Fred Matiang'i buna omokonyi bw'omo gose omokonyi omonene bw'omorai bw'ekiama eke gia Jubilee nigo egati y'ababwatani b'ekiama ekio korwa ase orogongo rwa Gusii bakoragwa na Peter Kanga oyio ore omonyakerogo korwa ase ekaunti ya Kisii Naboigo omorwaneri bw'ekerogo ki'obojumbe korwa ase ebunge ya Bomachoge Chache Zachary Onduso nigo banyare koba bakoboria omogusii gocha amo na kobwatesia ekiama ekio gia Jubilee Erio koenekia buna omosike Fred Matiang'i nkonyora are chinguru chibwenerete ase ekerogo kiaye gose ase eganga yaye y'okorigia ekerogo ki'oboraai bw'ense ase obochore bone bw'omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na etano na ebere. Twagokire mono buna abagusii, naende tokomoakera ng'a mbuya mono ase assignment yaye aeirwe enyia, ayio naro twaganyete mono. Igo tore nomogoko mono, naende buna twakwanire nabanto abange iga iga Nairobi, na gusii chisimi twaakire na ense yonsi, abakenya abange bagogete ase eng'encho y'amang'ana ayio, omosike oito Fred omorwanereri oito bw'ekerogo kia obopresident, igo togogotebia ng'a kong'a bono naende tiga odouble chimbero chiao gochia presidency. Amang'ana twaganyete naro aya. Abanto abange baborire riswali ri'eparty ase amatuko amange, lakini eye bono yabeire confirmation engiya asore, naende abanto abange bono, Jubilee neche enyore abanto abange bakoregister as members, I'm sure it will be a bigger party than it was before. Nare gotebia abagusii baminto ase twabeta, bono mwarorire amang'ana amaya abeire seito iga iga. Mwaroche omosike Uhuru buna aruete enyimbo gochia ase omosike Fred Matiang'i. Amaswali mware koboria naro ayaikeranire. Echama ya Jubilee nekiama ekenene kere Kenya engima naende kiagambire. Igo twaremire mono na inwe motakeire korema, mworokie oboremu ase egasi eye twachakire. Wasiwasi ende yonsi mogusii onde bwensi arenge gotwara, igo yatakeire korwa okorwa igoro. Abande twayerusetie o kare because twamanyete ng'a intwe mwamogusii igo twanchire na ebisaku bionsi pi bia Kenya. Ekero ebisaku bionsi pi bitwanchete, ekero tokogenda kera ase tokonyora ng'a nintwe togokwanwa buya, ntobwati mang'ana na abanto. Bono iga ebisaku bionsi pi biarorire ng'a omwana oito Fred Okengo Matiang'i nere oisaine kogambera Kenya gochakera omwaka o 2027. Igo rende ekero ere boigo, igo ngosaba abagusii mwensi pi ase mwabeta. Abagusii mwensi pi ase more, mosoe ase esaiga eye yaito ekorokwa ng'a Jubilee Party. We welcome this goetera ase twariganirie aya goetera ase omoroberi obete igoro. We are committed gochi gochaka ko mobilize abanto baito bamanye obuya bwe egento eke goete buna yabete igoro goetera ase egento ng'a mass registration right gochakera esise ward mpaka magwawa ward That is not mogirango, otaete tokore ntobwate estructure bwango iga ntoche tobatebie buna togocha gokora egasi. Na bono igo ntagete kobaboria abaminto baria bare chinse chia isiko, mono mono buna baria okonyora bare chinse buna America, estate ya Minnesota, North Carolina, Texas, na New Jersey, mono mono abagusii baria bare ororo, mwensi monyare gojoinia eparty eye goetera okoregister *509#. Monyare gojoinia eparty eye. Egento nkobaboria naende abana baria abake, chigenzi, ninwe mwachete ne slogan Matiang'i nimotagete abe rais ya Kenya. Amang'ana aria mwabwate yo go occupy parliament, bono tokobaboria ase ogwancha kwaino monyare go occupy polling stations ase registration chigokorera chigokorwa.